Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Знон сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны гом ӕрцыд президентон назбӕлас. Ардӕм ӕрбацӕуӕг сывӕллӕттӕн ма ӕвдыст ӕрцыд ногазон аргъау. Равдысты фӕстӕ президент Бибылты Анатолий фембӕлд республикӕйы хистӕркъласонтимӕ. Республикӕйы скъолаты курдиатджын, хъӕппӕрисджын ахуыргӕнинӕгтӕ ныхас кодтой президент Бибылты Анатолиимӕ. Назбӕласы раз фембӕлды райдианы иумиаг ахуырадон уагдӕтты минӕвӕрттӕ цыбыртӕй радзырдтой се скъолаты сырӕзты истори. Дзырд цыд республикӕйы скъоладзауты зынгонд рауагъдонты фӕдыл дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ӕвзонг сценӕмӕкӕсджыты театры кружок ахуыргӕнӕг Бекъойты Филипп цымыдис кодта ӕвзонг актерты бацӕттӕ кӕныны нысанӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл театралон факультет гом ӕрцӕудзӕн ӕви нӕ, уымӕ. Все зависит от запроса. Если запрос есть, то этот запрос надо выполнять, его надо делать. Бирӕ кусыны зӕр хъӕуы нӕ, актертӕ нӕ хъӕуы, мӕнӕ университеты куы саразиккам нӕ, сын мӕ жуапп ӕм байдайӕфтӕ. Кӕд хъӕуы йӕ, уӕд ӕй сараздзӕн. Журын бирӕ ницы пайда у. Кӕд хъӕуы, уӕд ӕй сараздзӕн. Куыд мӕм ӕрбахаттой мӕнӕ, куыд бамбарын кӕной, ӕмӕ сасахсиаг у, сасахсиаг у сыфарста, афтӕ скъуыддзаг кӕнджысӕн. Дзауы поселочы санаторий сӕндидзын кӕныны фарстӕн дзуапп дӕтгӕйӕ Бибылты Анатолий фехъусын кодта, зӕгъгӕ, 2025 азы Дзауы районы арӕзт ӕрцӕудзӕн сывӕллӕтты улӕфӕн лагерь. В 2021 году у нас будет детский лагерь, где наши дети будут отдыхать, и не только отдыхать, но и заниматься и по большому счету учебой, заниматься творчеством. И это очень будет такой серьезный лагерь с серьезной инфраструктурой. И я уверен, что в этот лагерь будут приезжать и из России, и из Донецка, и из Луганска, и из других, я не знаю, стран, областей, регионов, субъектов Российской Федерации. Это у нас будет. А санаторий пока нет. Бибылты Анатолий растыл банымадта гимназ Альбион-ы ахуырдзауты хъӕппӕрис, ома зӕронд батарейкӕтӕ утилизаци кӕнын. Скъоладзаутӕ ныридӕгӕн ӕрӕмбырд кодтой 100 килограммӕй фылдӕр батарейкӕтӕ, кӕцытӕ бырондоны акалгӕйӕ экологийӕн ӕрхастаиккой зиан, фӕлӕ сын фадат нӕй сӕ утилизаци кӕнынӕн. Я предлагаю не останавливаться, вот, собирать. Вот. А мы постараемся решить вопрос с ввозом. И решить вопрос с тем, чтобы мы могли это вывести именно на то предприятие, где занимаются утилизацией этих батарей. Фембӕлды рӕстӕджы ахуырдзаутӕн уыд бирӕ фарстытӕ. Цымыдис сӕ кодта, зӕгъгӕ, фидӕны нӕ республикӕйы фӕзындзӕн ихӕн галуан. Если мы увидим, что это направление, оно затребовано от общества, то мы можем это рассмотреть и можем какие-то шаги в этом направлении сделать. Когда ты видишь и ставишь перед собой приоритеты, а что тебе необходимо больше, тогда ты уже задумываешься, то ли тебе ледовый дворец сделать, то ли тебе сделать, значит, дворец спорта, то ли спортивную школу в том же Ленигорском районе, или там и много таких вещей, которые, в принципе, нашему обществу необходимы. Поэтому это вроде бы хорошо, но что приоритетнее? Поэтому я думаю, что в ближайшей перспективе, в приоритетном отношении, говорить о Ледовом дворце, мне кажется, чуть-чуть рановато. Президенты ма фарстой, йӕ куысты иууыл зындӕр цы у. Самое тяжелое в работе президента – это все-таки принимать решения. Вот самое тяжелое – это принимать решения. Вот, и когда ты уже, выслушав все стороны, остаешься один на один с собой, и ты должен принять такое решение, которое бы, первое, было абсолютно правильным. Второе, чтобы это решение устраивало все эти стороны. И третье, решение, которое должно быть четким и недвусмысленным, твердым решением. Скъоладзауты рауагъдонты цымыдис кодта лимитты фарст дӕр. Даже если есть лимиты, вам главное не расслабляться и не думать, что вот будет лимит, можно не учиться, но по лимиту я поеду, потому что я чуть-чуть буду лучше учиться кого-то. Это неправильно. Это неправильно, дети. Учитесь до упора, до конца. конца учитесь, максимально берите знаний. А потом будут лимиты, не будут, это вас не должно волновать, потому что вы должны быть уверены в своих знаниях. Ацӕугӕ азы иууыл нысаниуӕгджындӕр цауыл президент нымайы, пенситӕ ӕмӕ сывӕллӕтты пособитӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн фадат кӕй фӕзынд, уый. Ӕнтыстытӕ уыд ӕппӕт къабӕзты дӕр: культурӕ, ӕдасдзинад, спорты. Фӕсивӕд президентимӕ ӕрдзырдтой ирон адӕмы национ идеяйы фӕдыл дӕр. Бибылты Анатолийы хъуыдымӕ гӕсгӕ, национ идеяйы иууыл сӕйрагдӕр у дих адӕмы баиу кӕнын. Единственное, что бы я сегодня хотел, это то, чтобы Осетия была единой. Почему? Потому что абсолютно я убежден, что без единства развития этноса, общества нет и не может быть. Дзырд ма цыд туризмы райрӕзты фӕдыл ӕмӕ специалистты бацӕттӕ кӕныныл, кӕцытӕн сӕ бон уыдзӕн экскурситӕ уадзын ӕмӕ туристон маршруттӕ саразын. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарсты фӕдыл куыст цӕуы. Фембӕлды кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуанӕн оргтехникӕ самал кӕныны тыххӕй балӕвар кодта 70 000 сомы аргъ сертификат. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны директор Джиоты Ариана дӕр йӕхи рады Бибылты Анатолийӕн балӕвар кодта галуаны эмблемӕимӕ сахат ӕмӕ майдан, кӕцыйы схорзӕхджын кӕнынц ӕрмӕстдӕр сахуыргӕнинӕгты ӕмгӕртты. Горжусь дружбой. Фембӕлды кӕрон ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иумӕ сӕххӕст кодтой сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны зарджытӕ ӕмӕ президентимӕ акафыдысты ирон национ кафт «Симд». Тыбылты Эльвира, Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны дарддӕр дӕр ӕвдыст цӕуы ногазон аргъау. Абон дӕр та зал йемыдзаг уыд сценӕмӕкӕсджытӕй. Горӕт Цхинвалы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ног азы дӕр бацӕттӕ кодтой аив ӕмӕ цымыдисон равдыст «Бӕрӕгбонон аргъау», цӕмӕй та улӕфт бонты сӕхимӕ ӕрбахоной ӕмӕ бахъӕлдзӕг кӕной сабиты зӕрдӕтӕ. Аргъауы сӕйраг архайджытӕ систы Нарты Ацӕмӕз, Къулбадӕг ус, Алеша Попович, Аладдин, Джафар, Малефисента, Шрек ӕмӕ бирӕ ӕндӕр зындгонд мультфильмты хъайтартӕ. Куыд алкӕцы аргъауы, афтӕ ацы равдысты дӕр тох кодтой хорздзинад ӕмӕ ӕвзӕрдзинад. Аргъауы сценаримӕ гӕсгӕ Аладдины ӕрцахста фыдгӕнӕг Джафар. Уый ссӕрибар кӕныныл архайдтой Шрек ӕмӕ Алеша Попович. Бирӕ цӕлхдуртӕ сын аразынц аргъауы ӕндӕр ӕппӕрццаг персонажтӕ дӕр. Уыдоныл фӕуӕлахизы тыххӕй хъайтартӕ бахатыдысты Нарты Ацӕмӕзмӕ ӕмӕ сын уый ӕххуысы фӕрцы бантыст Аладдины ссӕрибар кӕнын. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ногазон равдысты сценарий кӕй бацӕттӕ кодтой, сфӕлдыстадон галуаны ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг. Сюжет для сценария они придумали сами. То есть каждый артист выбрал себе героя, которого он хотел бы сыграть, и они построили сценарий. То есть они совместили несовместимое. Ведь здесь Алеша Попович и Шрек являются закадычными друзьями, которые идут на день рождения к другому своему другу Аладдину. Здесь Баба Яга стала сестрой Малефисенты и Снежной Королевы. Как и во всех сказках, добро здесь побеждает зло с появлением Нарта Ацамаза, который игрой на своей свирели снимает злые чары с отрицательных героев, и они становятся добрыми. Равдыстӕй дарддӕр ма сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ӕндӕр кусджытӕ ӕрвылаз дӕр ногазон бӕрӕгбонтӕм рӕсугъд сфӕлындзынц галуаны бӕстыхай. Ацы хатт дӕр та галуаны фойейы бацӕттӕ кодтой ногазон къуым. Уый рацыд афтӕ рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон, ӕмӕ йӕхимӕ ӕлвӕста галуаны уазджыты стырӕй-чысылӕй. Йӕ цуры истой зӕрдылдарӕн къамтӕ дӕр. Абсолютно каждый работник дворца задействован в подготовке к новогодним мероприятиям. Это подготовка помещений, это и пошив костюмов. Все идет руками работников Дворца детского творчества. Ногазон равдыстытӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны цӕудзысты дӕсӕм январмӕ. Равдыст цӕудзӕн бон ӕртӕ хатты, цӕмӕй республикӕйы сывӕллӕттӕ иуылдӕр бакӕсой ӕмӕ хайад райсой ногазон мадзалы. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Америкӕйы Иугонд Штаттӕ ирайнаг инӕлар Касем Сулейманийы кӕй амардтой, уый тыххӕй хъусынгӕнинаг сарӕзта нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий. Министр ӕнӕраздзинад равдыста ацы террористон акты фӕдыл. Америкӕйы Иугонд Штатты тыхон акци у бындур кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕхсӕнадӕмон бартӕ халӕн цау, хӕдбар паддзахады суверенитетмӕ гуымир ахаст, банысан кодта Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ӕртыккӕгӕм январы Иракы сӕйраг горӕт Багдады ӕхсӕнадӕмон аэропорты америкаг ӕфсӕддон структурӕты афтӕ хуыйнӕг тыхон акцийы фӕстиуӕгӕн кӕй фӕмард цалдӕр адӕймаджы. Уыдон нымӕцы Аль-Кудсы лидер инӕлар Касем Сулеймани дӕр. Медойты Дмитрий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрӕджы дӕр ма ахӕм террористон акттӕ официалон Гуырдзыстоны архайдтыты фӕстиуӕгӕн уагъд цыдысты Хуссар Ирыстоны дӕр. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры комментарийы дзырдӕуы. 2005 азӕй 2008 азы онг Гуырдзыстоны сӕрмагонд службӕтӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл сарӕзтой дыууын дыууӕ террористон акты, кӕцытӕ фӕмардысты ӕхсӕрдӕс адӕймаджы, уӕззау цӕфтӕ фесты 34 адӕймаджы, бирӕтӕ баззадысты сахъатджынӕй. Гуырдзыстоны терроризм ссис паддзахадон политикӕйы иу хай. Уӕды рӕстӕджы ӕппӕт дунеон ӕхсӕнад ӕмбӕлон аргъ не скодта ацы фыдракӕндтӕн, растыл банымадтой дывӕр стандартты политикӕ. Террористты Хорзтыл ӕмӕ ӕвзӕртыл дихгӕнӕн нӕй. Ӕнӕгуырысхойӕ зӕгъӕн ис, ацы акт кӕй ссис ӕхсӕн адӕмон терроризмы тыхты иуыл ӕвзӕрдӕр архайды цӕвиттон, кӕцы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фендыхдӕр кӕндзӕн уавӕр. Терроризмӕн арӕнтӕ нӕй ӕмӕ тӕссаг у ӕппӕт дунейӕн дӕр. Хуссар Ирыстон ирайнаг ӕфсӕддон инӕлары амард нымайы террористон актыл, банысан кодта министр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Пентагон кӕй бабӕлвырд кодта, Касем Сулеймани ӕмӕ Исламаг революцийы фарсхӕсджыты ныхмӕ кӕй ауагъта сӕрмагонд операци. Америкӕйы хицауад уыдон аххосджын кӕны 35 декабры Багдады уӕвӕг Америкӕйы минӕварадмӕ бабырсыны хъуыддаджы. Сулейманийы амӕлӕты фӕстиуӕгӕн Иракы ӕртӕ боны расидт ӕрцыд ӕппӕтнацион фыдохы бон. Тыбылты Эльвира Куымӕридтаты Фатима информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.